Hello ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksoa Garo Teer Formula channel-ona. Da·alde Sombal sal, da·alnade anga house and ending-ko name dake ra·baha. Da·ororode date tik-tako kal·a batengamo. Unigimin na·simang da·alba angni on·atgiparangko ra·na gita man·gen. Da·alni tarikde 12 Jadok 2023. Joljol anga na·simangna ia 12 tarikna house-ko on·ataigenok. House-ko 2 house aro 7 house-ko na·simang ra·na gita man·gen. 3 ending aro 8 ending. Important ong·enggipade ia side ge·sa important ong·enga, ending aro house-ba na·simang ending house kal·giparangnade ia side ge·sa important ong·batenga ine. Uni ja·mano ia ka·magipade iade value bikotgipa nambalsa. Uko bukoba kal·aia, value-koba kal·aia aro main house ending-koba kal·aia, unigimin na·simang gimikkoan ra·nakode ra·ataibo ine. Skanggipa na·simang ianiko 83, 38 kal·bo, 72, 27 dake kal·bo. Uni ja·mano 23, 32, 28, 82, 73, 17, 78 aro 87. Na·simang ianiko iandake angni jujagrike on·a gita na·simang kal·na gita gualnabe. Da·ode anga na·simangna direct nambalko on·ataigenok, indiba angni house aro ending on·gipaonikode na·simangna ra·napjawa, anga jringnan ra·naprongjamo. Unigimin na·simang unikode tarie kal·aibo, anga dingtang manchasa ia direct nambalode on·skaengamo. Skanggipa direct nambalo 29-ko on·atenga. 00, 11, 12, 19. Ianoba ulta ka·e kal·na nangbade na·simangna direct nambaloba minggittamsa ine. Iano minggni aro iano mingsa, minggittamsa an. 00 aro 11. Iakode ultana gita nangjawamo, pair nambal. Unigimin bang·ja da·alde nambal, ulta bulta ra·genchim ong·oba nambal komia. Unigimin angni on·atgiparangoniko na·simang ra·na gita gualnabe ine.